Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Ҫӗмӗрлере пулчӗ. Унта вӑл хулари шывпа канализаци тасатмалли пӑрӑхсен ӗҫ-хӗлне тӗпчерӗ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ хула ертӳҫисемпе, депутатсемпе канашлу ирттерчӗ. Тӗпчевҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫын организмӗн 80 проценчӗ шывран тӑрать. Ҫавӑнпа та унӑн пахалӑхӗнчен сывлӑх епле пуласси нумай килет. Республика Пуҫлӑхӗ шыв тасатмалли организацире пулчӗ. Кунти техника паян кивелнӗ. Ҫавӑнпа та Михаил Васильевич предприятие модернизацилес ӗҫе вӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Объекта паянхи кун ыйтӑвӗсемпе килӗшӳллӗн ҫӗнетмелле, Шупашкар предприятийӗсенчен вӗренмелле. Энергие перекетлекен оборудованипе усӑ курсан йӳнӗрех те тухӑҫлӑрах пулӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗмӗрле хула хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене юбилей медалӗсемпе, ӗҫре ӑнӑҫусем тунисене Тав хучӗсемпе чысларӗ. Пухӑннисем умне тухса калаҫнӑ вӑхӑтра Михаил Игнатьев ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Республика Ҫӗмӗрле хулин администрацине нумай пулӑшу кӳрет пулин те, Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем паянхи кун та ҫивӗч. Подрядчиксен айӑпне пула ҫынсем юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗннине куҫаймаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ администраци ӗҫченӗсене ку ыйтупа лайӑхрах ӗҫлеме, муниципаллӑ предприятисен финанспа хуҫалӑх ӗҫ-хӗлне йӗркелеме чӗнсе каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Гаврилов, Евгений Анисимов.